Ikam tahulah menuntut ilmu agama ini, tempo zaman aku bahari tah. Satangah hari sakolah, satangah hari balajar bagawi. Pertama, balajar memotong, motong intan. Kadua, membelah. Nang katiga, mangusuk. Ujar arwah bapak, manusia kadada bejodoh lawan tunggul. Jadi harus ada bisi kabisaan tangan. Sampai bahuku bahari termintu naik sebelah. Karena memotong tu mana. Jadi terbawa-bawa sumbahyang jua. Kada gampang. Datang guru sama di Makkah. Ujar sidin, "Mas," lawan umaku Masliah. "Ini napa gawiannya nih? Anang nih." "Setengah hari, Ka ai, umpat balajar bagawi, setengah hari sekolah." "Nah, unda madahakan lah. Botol uyah muharanya halus. Ya kalo? Tengah dan bawahnya ganal. Jadi kada kawa uyah dimasukakan babanyak-banyak, tunggal dikitan. Ya kalo? Mun tidak terbuang uyahnya. Nah, ini kan anak ini kada sanggup dunia lawan akhirat dikumpulakan sehari semalaman. Lucung, bahasa urang sini lucung, kada bahasa. Jadi sabuting aja, takuni inya, handak sekolah kah, handak bedagang kah? Mun handak bedagang, bedagang aja. Mun handak sekolah, sekolah aja, dicampur jangan." Tenderi inya, "Ayah kada wani menderi aku." Maksudnya tu sidin takutan kalau aku kada maasikan ketulahan anak. Ya kalo, uma kada wani menderi jua, lamun sidin menderi aku menentang kan ketulahan jua. Urang bahari tu mencari jalan supaya anak jangan katulahan. Nang wayah ini tu dicari-cari jalan supaya anak katulahan. Macam apa, tabalik banar sudah. Tabalik. Lalu arwah nini Selbiah nang menderi. "Ikam, Cu, handak sekolah kah, handak bacari kah?" Bahari kan diinjin kalo. Diinjin bahari kan iskip tu pakai tali. Nang di sebelah, di belakang pakai tali jua. Talinya bahari ucus. Ucus sapi, ucus napa, idangan tu nah. Babau itu ikam dijamur. Nah, ada di sambungannya lawan tali. Biasa talinya ni rajin patah, pecah. Pahan pagat, munnya pagat hantam lawan nang di sebelah. Jadi jarku, ulun sekolah aja. Apa alasan? Di sekolahan kada pernah ulun dipukuli. Lamun diinjin saban hari ulun kena sambat, dihambat tali urang di belakang ini. Banyak pagat belakangku nang kena. Alasannya kah? Itu aja. Ayo ya, artinya mun nyawa handak sekolah, sekolah. Ujar ayah, lamun handak sekolah nyawa nah, kaya ini keadaan nah. Tapi selambar di awak, kadada salawar di dalam. Duduk urang di muhara lawang, limbahnya angin batiup, tajala. Tapi ujar kawalku nang di higa, "Beuh," jar, "siapa nang kawin lawan Ija ni untung banar," jar. Aku supan aja nah, tapi dimapa urang basalawar di dalam, aku kada kawa. Limbah aku masuk nah ka kelas tu, kawalku itu kan bapicik hidung nah. Artinya pakaianku ni babau, memang babau jua. Jakanya kada babau aku sarik. Tagal babau jua napa disarikakan, bujur. Baju salambar, baju kaus kadada, mun kada baju kaus kan anu banyu katiak kan basah di sini, ya kalo. Ya kalo, dengor, dengor. Nah, maka itu tagal ngaran urang susah pang ditawakan urang, dan bujur jua nawakan tu memang sorong, babau jua memang git sorong memang lain pada git urang jua. Kada gampangan. Warung nang kada pernah duduk, apalagi makan minum di warung, duit kadada. Jadi imbah di rumah nginum banyu, banyu angat kada bagula, nginum tulak ka sekolahan. Pukul 10 bulik pulang, nginum banyu angat kada bagula, tulak pulang ka sekolahan. Pukul 12 bulik singgah ka masjid, hanyar ka rumah. Ayah datang kena mambawa nang nasi bungkus, nasi kuning tu nah. Sabungkus dibagi ampat. Saparapat ayah, saparapat uma, saparapat aku, saparapat umanya Aji Ahmad. Itu aja tangah hari. Nah, itu nang lainnya nginum banyu, banyu kada bagula ya. Puluhan tahun beruntungnya kaya ini. Padahal kaiku, niniku banyak bisi intan, batatai dapur. Tagal karena sidin kada model Sayyidina Umar, jadi kada melihat nang urang nih susah, kada melihat. Malah kalau bisa aku tambah lagi, maklum urang susah ni kan sumur menabuk. Nang sugih tadi, kaiku tadi sugih, sumur sidin karing, sumur nang ditabuk oleh aku lawan abah ini babanyu, unda minta banyu sumur nyawa aja gitu. Pulang. Ayu jar abah aja tangahan mun pian minta banyu, cibukakan jar sidin. Pulang. Urang sugih. Batanam pulang bakas nang tabukan tadi nah kan subur kalu ditanami situ napa lombok parawit, ujar niniku, nini nang bini tangah tadi, unda minta lombok parawitnya daripada unda nukar di sini. Padahal ikam garing pulang anak sidin marina leh aku. Amun nyawa mau jar saban hari maambilkan obat ka rumah sakit, isuk-isuk kamarian, nda tukarakan tapih hanyar kena. Mendangar tapih hanyar, rajin banar ka rumah sakit. Sampai wayah ini nah, mati sudah urangnya, jangan tapih salambar, sapu tangan kada nukarakan. Kanapa? Rezekiku kadada. Itu ja jawabnya, rezeki sorang kadada. Nah, madakan. Limbah Guru Saman Jalil itu bapander lawan Julak di rumah, kadada riwayat urang alim sugih. Apa salah? Kadada riwayat urang sugih alim. Ujar Guru Saman Jalil, kadada riwayat urang sugih alim. Nang biasa nang alim tu susah. Guru Saman Jalil pander lawan Julak. Ya, tabauntungan. Umur 7 tahun aku sekolah agama di kampung 2 tahun. Berapa? 9 sudah umur. Masuk Darussalam pulang, ibtida 6. Ya kan? Ibtida? Hah? Tahdiri dulu, hanyar ibtida. Limbah itu naik ke satu sanawi. Nah, naik satu sanawi, 17 umur. Naik ke kelas 2, ujar Julak, jangan umpat naik, maulang lagi setahun. Alasannya, Alfiyah kada hafal. Jar Guru Saman Jalil, unda cagarnya malajari. Biar aja inya naik, ujar Guru Saman Yusuf, inya sanggup aja dinaikakan. Jar Julak, kawa ai inya naik, inya babatis, kawa ai bajalan. Nang ringkas haja nah Saman Yusuf ai, maukah nyawa malajari kamanakan unda setahun lagi, kada kah? Itu aja nah. Mau ai, jar Guru Saman Yusuf. Julak ngarannya ikam, munnya sidin mangganalakan mata sidin tu urang takutan barataan. Ayo nang, mun kada kawa unda angkat nyawa. Kan Julak nitu, jar sidin. Naik ai ka atas tatinggal. Nah, di situlah aku tapisah lawan kawan-kawan nang aku cintai tah, dan inya pun cinta lawan aku. Seperti Jamal, Haji Jamal Pak Taniran tapisah. Aku batinggal. Tapisah, banyak ai tapisah kawanan. Itu naik kelas satu sanawi setahun lagi. Rupanya Guru Saman ni lah maras kalu melihat kamanakan ni lah. Sakit hati nang mestinya naik sidin ya. Saban malam sidin tahajud mendoakan. Nah, mulai itu nang ai aku dibukakan Tuhan, wa kanallahu sami'an alima. Allah Ta'ala mendangar, Allah Ta'ala mengetahui. Maka kadada lagi nang talindung langit dan bumi dan isi kaduanya. Seakan-akan aku melihat dan mendangar dan mengetahui seakan-akan. Seakan-akan. Berkat Guru Saman mendoakan bahimat. Umpat sakit hati jua kalu sidin tu, kasihan lah sidin, mana susah, mana kada dinaikakan kalu pulang, ya kalu. Aku ingat ya, Guru Saman bakisah nang Said Amin nitu. Apabila Said Amin mauji jar Julak, mesti dibari 10 barataan murid. Kada ada murid sidin nang kada naik kelas, 10 kelas bungul, kaya apa aja 10. Ditakuni oleh nang lain-lain, kanapa dibari 10? Ujar sidin sifat pamurah tu bagus. Kanyanyamanan Said Amin. Sakit hati urang kada naik kelas tu kan kada kawa diobat-obati. Pecah kaca kawa disambung, pecah hati. Berat urusannya. Nah, itu ta asalnya. Jadi anu 11 tahun di Darussalam karena maulang tahun. Jadi umur 7 sekolah, 2 tahun di kampung 9, di Darussalam 11, berapa? 20. Nah, 20 itulah sudah adanya Darussalam. Lalu umpat disuruh membantu. Disuruh membantu. Disuruh membantu. Kurang lebih 4 tahun membantu, datang ujian pulang. Dipadahakan orang itu ini, itu ini, itu ini. Akhirnya aku memundurkan diri. Kada umpat lagi di Darussalam. Karena ada macam-macam, macam-macam, macam-macam. Datangan guru-guruku, di antaranya Saman Yusuf. Nah, aku menyampaikan putusan Majelis Syuyuh bahwa ikam tetap diharapakan maajar Darussalam dan kelasnya di mana aja dan kitabnya apa aja. Mintu luar biasa kalau ta. Iya kan? Antara alim, alim babanaran mintu. Jadi aku dosa nang ada gin ulun balum sempat batobat, apalagi manambahi pulang dosa nang ada. Mbah itu babacaan di langgar di karaton, nang dibaca kitabnya itu Mawaid Usfuriyah. Di sana masalahnya urang anum menghormati urang tuha. Kisahnya Sayyidina Ali bangun tadudi malam subuh. Lalu sidin mahancap handak bajamaah ka masjid lawan Nabi. Di tangah jalan ada urang tuha bajalan gamat banar bajalan. Ujar Sayyidina Ali handak dilimpas dia urang tuha. Tapaksa Sayyidina Ali bagamat bajalan. Sakali sampai di hadapan masjid, urang tuha tadi terus kada singgah. Nah, ujar Sayyidina Ali, sakalinya Kristen urangnya. Nang di higa langgar ini mendangar aku membaca nitu, inya kada bisa turun ke langgar. Lalu dipadahakannya aku memadahkan inya Kristen. Di situlah terjadi aku handak dibunuhnya. Parang lawan bayonet sudah diilainya itu nah kaduanya. Diilainya. Tapi inya mailai itu lampu di belakang, ambayang parang tu kan ada lo di hadapan tu. Melihat ambayang parang, bapaling, bapaling, nah aja. Bayonet lawan apanya? Lawan parangnya, iya banar am patung, turun kada naik kada, intu aja. Baundur aku bulik ke rumah. Kunci lawang, tahu lagi, kenapa orang tu, tahu lagi. Seandainya Tuhan melulusakan kehendaknya itu, belah awakku. Sejarah menunjukkan tadi kaya itu.